Адунеи жәларбжьаратәи абокс афедерациа ҳазҭалаз 2025-тәи ашықәсазы иӡырнагеит еиуеиԥшым акапантә категориақәа зегь рыҟны ирҿыцу апрофессионалтә боксиорцәа ррейтингқәа. Урҭ рыбжьара адунеи зегьтәи абоксиорцәа рассоциациа WBA аверсиа аҟны аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит аԥсуа профессионалтә боксиор Харитон Агрба. Харитон Агрба! Ну, российского боксёра вы все прекрасно знаете, в представлениях особых он не нуждается, постоянный участник наших трансляций. Ввиду того, что я провёл бой за пояс чемпиона мира IBA, где стал чемпионом, этот бой также дал большой толчок и серьёзную возможность войти в рейтинг WBA и занять там вторую строчку. Вот. Но мы на этом не останавливаемся и собираемся подниматься ещё выше по рейтингу и стать чемпионом мира уже по этой версии, по версии WBA. Аԥсны аспорт ҭоурых аҟны ас еиԥш апрофессионалтә боксиорцәа рыбжьара иреиҳау жәларбжьаратәи атитул зҽаԥсазтәыз макьаназ Харитон Агрба иоуп. Ачемпион ититул занашьоу еиуеиԥшым жәларбжьаратәи абокс афедерациа иаҵанакуа аверсиақәа рыҟны иреиӷьу абоксиорцәа рыбжьара Харитон Агрба Урыстәыла ачемпионат аҟны ҩынтәы арыӡны даԥсахахьеит. Иара убасгьы 2019 шықәса рзы абзиабаҩцәа рыбжьара Европатәи аицлабрақәа рыҟны арыӡны даԥсахеит. Иааидкылан апрофессионалцәа рыбжьара Харитон Агрба 13 аиндаҭлара мҩаԥигахьеит, урҭ зегь рыҟны аԥхьахә ҭыԥқәа ааникылеит. Абоксиор ипрофессионалтә мҩа иазыҿлымҳауп иԥсадгьыл ауааԥсыра зегьы. Азҿлымҳара ду рымоуп изызҳауа аҿар ҳәа азгәеиҭеит абокси ақәԥареи атлетика хьанҭеи рзы ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥш спортшкол адиректор Даур Лакоиа. Иахьатәиала Харитон азҿлымҳара бзиа имоуп, аҩбатәи ҭыԥ адунеи зегьы рҿы арейтинг ӷәӷәа имоуп. Убри, нас, иҟоуп уа ачемпион дануԥхьо, нас уара даниуԥхьо, убри уагьиауп. Изеиӷьаҳшьоит аиааира дуқәа, агәабзиара, азҿлымҳара бзиақәа иаԥхьаҟа абыргьы Аԥсныгьы иахь сҭигоит, аԥсуа флаг кны дцәырҵуеит. Изеиӷьасшьоит аиааира дуқәа егьырзаҳан. Харитон Агрба иаԥхьаҟа изыԥшу апрофессионалцәа рыбжьара аицлабрақәа иҽырзыҟаиҵоит, агәра ганы дыҟоуп иџьабаа бзабааны ишиԥыло. Иара имоуп ахықәкы, зегьы иреиҳау адунеи зегьтәи ачемпион ититул агара. Адица Саӷариаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.